Halleluiah. Halleluiah. Kal khat kikal khat hong cingkian i biak Pasian a minthang tawntung ta hen. Tuni i kimuh loh khawng pian hi mate. Ahi zongin ah Pasian in ah hun pha hong pia kik ahih manin ah nakpi takin ka lung a dam hi. Bang hang hiam cih leh nungkal ni nih ni ka hana in ah a ka bawh leh a hana hi leh kipaupau thei ven tawm nan lut ahih ciangin bawh lel ni ci-in ka bawh leh, bang ze-etna hiam lem lo in na ngawp in tun hoih taka kipau thei kik pan hong suak in. Ahi zongin ah Pasian hoihna hangin ah kal khat cin nite ah Pasian hoihna ngen kik thei ding mate, ama hoihna pulak kik thei dingin ah Pasian hun pha hong pia ahih manin nakpi takin ka lungdam hi. Tun zong na leklek lai. Ahi hangin ah, a mun lian hi nawn lo napi hi a, a kawng hekpi pian teng a na lai bek hi. Bangmah hi zong Pasian hoihna hangin a damna ngah ka hih manin ah Pasian mite tung le Pasian tungah lungdam kong ngiat ing, ci a thakin ah mate lungdam kong nuam ngiat ing. Dam pen a na nuam mahmah na hi mawk hi. Dam lo khawng in ah na sem in ah i hih takteh, awp lian ding a la awp tak lo, awp loh ding a la tum ci dan hi. Ahi zongin ah Pasian in tu-in ah awp ding lunggulhnate hong beisak sitset ta ci ni. Cinopna dam ta i ciang mate awp a kul lo dingin Pasian hun pha le ama hoihnate hong pusak in ah lungdam ing. Bang hang hiam cih leh na i tuah kawm a na i sep lian takteh i lungsim sung bangmah om lo hi. Nasep thadah banah na tawh i hih takteh thang na semsem ahih manin ah, ahi zong Pasian in tuate khempeuh hong kantanpih zo in ah ama hoihnate hong ngen kiksak thei ni nih ni zan a kipan i ciang mate ni nih ni zan, ni thum ni zingsang in ah ama hoihnate pulak thei dingin ah hun pha hong piak manin ah lungdam ngiat ing ci ngen phapha nuam ing. Tuni in ah bang ngen ding ka hiam cih leh hih pen nungkal a ka study sa ci ni, nungkal a ding a ka hih hi in ah, tu ka hana a kipan a na a sem tung thu zong ngen zo lo, ka zi kheng thu ngen mai o. Lungtang lian a lum ding, taupa lo ding, tangtang lo ding hi nuam hi mawk ahih ciang. Lum ta na na om ding ka study na wan zong ki study zo men lo, ahi zong hih pen nungkal a ding a ka study sa hi in ah. Thukham in bang ngen hiam cih tuni in ah mate pulak nuam ngiat hi. Bang hang hiam cih leh thukham in bang ngen a hiam cih tuni in ah ngen sawm. Pasian in ngen ding a hong deih ahi tam ci-in ah ka ngaihsut takteh, mihingte in ah, i mawhbawl lohna mate, mi i va bawl lohna, ahih kei leh mi i va thah lohna hangin ah mawhna nei lo cih dan lampang panin ah kingaihsun in a kihih takteh, tuate Matthai a lian 5 a neu 17na sungah Lai Siangtho mate, tuate i pai to ma Lai Siangtho sim phot ni mate. Lai Siangtho sim to phot ni in ah, a masa in ah i thubulphuh ding in ah Lai Siangtho Pasian hong piak kammal in ah Galati a lian 21, Galati a lian 4 a neu 21. Na telsiam un la, cil nangawn val hak pial lai, mawhpau leng zong na lai ciang, mek kawmkawm le hih kawmkawm hong thuah ning in. Galati a lian 4 a neu 21. Thukham nuai-ah a om nuam mite aw, thukham in a ngen thu a tel taktak mah na hi uh hiam, ci-in ah mate, Galati laidatpa in aw. Omna a kiat takteh, hih tengah bang phawk ka hi hiam cih leh, hih Galati a hat khipan bang ci hiam cih leh, thupatna mate, Paul Jew mi ahi lote lakah Jesu hangin lungdam thu ka hilh in, tua thu zui ding hong kipat uh ciangin Khristian kici taktak hih nadingin Mosi thukhante zuih ding kisam hiam, kisam lo hiam cihna thu hong piang hi. Paul in Mosi thukhante zuih ding kisam lo hi. Khrist sungah nuntakna bul, nuntakna thubul man pen upna hi. Ahi zongin Rom kumpite upna Asia Minor gam sunga a om Galati gam khen sunga pawlpi tuamtuamte kiangah Paul a langpang mi pawlkhat hong pai uh a, Pasian tawh kipawl theih nadingin Mosi thukhamte zong zuih ding kul hi ci-in a gen uh hi ci hi. Tuni-in ah hih Galati a lai-at pen Paul hi kha dingin ah ka lamen a, ahi zong a man kei leh hong na telsiam un la mate. Ni-in ah a thuthukpi ci mai ni-in ah, hih dante pen ei evangelist ci ni mate, Pasian thungen a kipan cil, Pasian lungdam thutangko ciangte in a tel ham ahi mai, ahi zong mailam a tel dingin ah ka hanciam thu khat hi. Ahi zongin ah tuni lawlaw se na hite, tua hi, tua in a thi cih dan om to thei ken cin, ahi zongin ah Paul langpang ding ci ahi manin ah mate, Paul langpang mi pawlkhat om cihte Paul i a thi dingin ka lamen a, hih Galati khua thukham mate, zuih ding ahi hiam, zuih lo ding ahi hiam ci-in ah hong kipat takteh, tuni in ah Paul in ah bang ci hiam cih leh, hih thukhamte pen Pasian tawh hong kipawlsak thei lo hi cihna pen tuni in ah a telsiam dingin Topa thakin Topa pia ta hen. Hoih mahmah hi, ahi zongin ah Farisaite in ah thukham ukzawhna, thukham ken hih zo ta nge ci khat mate, kiliatsakna hong neih tak uh teh Topa Jesu hong san lohna a hang nong tua hi lel hi. Pasian kisam, Pasian bek um uh, ahi Topa Jesu kisam nawn lo. Ahi hang a i pian ma pek a mawh, i mawhna pen, i mawhna pen zat ding mawhna mate. ကိုယ်မှာ မွေးခင်ကတည်းကလည်း အဲ့ဒီ အပြစ်သား ရှိပြီးသား၊ အပြစ်သွေးက ငါတို့ပေါ်မှာ ရှိပြီးသား a cih mah bangin ah, i pian ma pekin ah i sungah mawhna om khin ta a cih mawhna pen amau hihte tawh mate, ngamtat zawhna le thukham tuamtuam zuih zawhna tawh sakha mate. Ahi zongin ah Matthai a lian 5 a neu kinawh thei ken, dam takin na ngaihsak mai un la maw. Mosi thukham le kamsangte thuhilhnate a phiat dingin a hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un. Tuate a phiat dingin a hong pai hi loin, amaute hihna a kicingsak dingin a hong pai ka hi hi. Hih a cih tak ciangin ah, hih tengah i ngaihsut dingin bang hiam cih leh, a phiat ding hi lo, lakhia ding hi lo, kicingsak ding a cih takteh, mi that ken cih pen mi khempeuh in mate, kithat, that ding, mi thah loh phamawh, mi aana thah loh phamawh cih dan lampang hi leh, a that zo lo mi tampi tak kiom zaw ding hi. Bang hang hiam cih leh, a zawng kha mate, tua si luang natna nei, kum 32 a site pawl in that zo dia, that zo lo ding mate, si amah a zong amah le amah manai tanai a kikem khat a si lo bek hi na, a sih nading nangawn, a dam nading a bualtui kilawh hun nangawn a pai zo lote khawng i mawhna cihna hi leh hi thei lo ahi ve. Mate, ahi hang a tua teng hih dan thukham hong om to takteh, Mosi thukham nam 10 a bang ding lai ta, mi nau lo ding, angkawm lo ding, tua dan, tua dan mate, cih dan ci mai ni, tuate sut to den man man kei ni na. Tuate pen a sia cihna hi lo hi. Ahi zongin a thukham i ngen nop tak bang hiam cih leh, i kiletsat ding, i kiphatsak ding deihna hi lo zaw hi na. Ahi na, aw, ken hihte hih zo ka hih teh Pasian lungdam ding, Pasian lungdam mahmah hi. Ahi zongin i kiphatsakna, i ki-antan pen a sia hi lo, i ki-antansakna a sia a cih mah bangin ah, i pilna sia lo, i kipilsakna, a haute a sia hi lo, a kihausakna pen a lian, a kidom, a kingna khat zo lo bek ci ni. Tua mah bangin tuni in a ngen lo in bang hiam cih leh, Topa Jesu in kong paina pen hih thukhamte phiat ding hi lo hi, ahi zong a kicingsak ding. Kicingsak a cih takteh bang ci ta? Mi nih vei i et leh mawk, mawk ahi ve. Buan hi nawn lo ta, kicingsak. Tua ciang bang ci, a khizui zo ing. Tua te. Matthai a lian 19, a neu 16 pan na en le uh cin. Tangvalpa in ah, gupkhiatna thu ngah theih nadingin Sia aw, bangci gamtat ding ka hi hiam? A cih takteh, na nu na pa zahtak tua ci-in tua ci a cih tak ciang, tua teng khempeuh ka hihsa hi. Thukham zo ing, a ci ahi ve. Ahi hang, na neihsa khempeuh zuak inla, Tangval, Jesu in micing tak na hih nop leh pai inla, na neihsa teng zuak inla, na sumkholte mizawngte tungah va pia lecin, vantungah sum na hau ding hi. Tua ciangin hong pai inla, kei hong zui in, a ci hi. Tua ciangin tangvalpa maisan ci hi. Ci nawn bang hiam cih leh, a thukham zo ahi hang Pasian i deihna pen itna ahi. Mi khat ngilvah hen na cih leh, a ngilvah ding na sem a kul hi ci ta hi. Tua ciang gupkhiatna na ngah theih nading a Pasian ngam le lei a ding khat na zon a kul hi a ci nai mawk hi. A telsiam kim ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Maw, ci nih a, nu nih na ken. Mi khat na khualum hen. Mate, khualum in ka cih leh, a khualum nading a puan ka piak leh, a khua hong lum ding a. Tua takteh, a khua hong lum takteh, kei i upna a hing ahihna kilang thei pan ahi ve. Telsiam kim diam. Mate, bang hang hiam cih leh, tuni in ah mawhna, tep le mawm zang lo, tuite khamtheih su lo. Mate, nu le pa mawhna na bawl ngei lo. Inn ah a om mi tampi takte a piangthak kisa uh ahih manin tua a ngen nuam ka hi zaw a. Mate, mi pawl, a ke, tuate pawl, tuate pawl kamnopna cih dan hi lo hi kei a pen. Pasian hong ngensak, Pasian hong theihsak dan a ngen ka hi manin ah, a man lohna mi zong nong na telsiam ding uh. Mate, bang hang hiam cih leh, na deih dan tawh kituak kei, nang a ding a man lo suak ka hi ciang, na deih dan tawh kituak kei leh, khin to suak in la, ngaih kul lo hi. Halleluiah. Bang hang, Pasian deih dan a ngen ding Pasian in hong sawl ahih ciang ngen ka hi ve. Ahi na, hi in ah, mi tampi takte a neu vua kipan in ah, Sunday school kah, a Lai Siangtho la pongman sim, thu la ngen thei, thu la, hun la zang thei. Khamtheih muhtheih la zang lo, bang tawh hong pai to takteh, nidang a Farisaite mah tawh kibang tawh, antang ni antang, mite thupha pia ziahziah om thei hi. Ahi zongin ah, amaute sungah nuntakna taktak, nuntakna bulpi taktak a om theih lohna khat, amau tua teng kiletsakpih, hong kiletsakpih uh. Tua teng tawh amau vantung ah hong kah sawm mawk uh takteh mi thei lo ahih manin, tunin tuate i om nawn loh nadingin a mate, thukham in vangam hong tun lo hi ci pen tuni a ngen hi ve. Thukham i ngen nop in bang hiam cih leh, i hoihnate pulak ding hi loin, i hoihnate ei kiselh ding hi loin, i hoihnate mite in hong muh takteh a nuntakpih theih nadinga, mate, Pasian in hong ngen nuam ahi zawk pen kei bang telsiam pasal sang ka hi ve. A telsiam kei ni Topa'n thupha pia ta hen. Bang hang hiam cih leh, i nisim nuntakna sungah i kalsuanna, i hetsuk hettohna nangawn ah zong Pasian deihna bangin ah i kalsuan kei leh, ahi na, mi nih bek na lem mawh ci leh, tulai, mate, gamtat, ei gamtat hoihna tawh vangam a tung ding le kua tung ding, kua kitung lo ding. Siang ngen a nik tong khat hong pai le ki-en maw. Nawingol leulau khat, siang ngen mahmah ni, nawingol khat ci ni. Nau a lian khat hong pai le ki-en. I et takte bang ci. Khat vei et tawh kilungkim lo, nih vei thum vei i et takte bang ci. Mawhna hi maw, mi mawh hi ve. Ahi na, mawh nei ing ci-in ah Pasian mai-ah i kuan takte Pasian tua na mawhna khempeuh hong maisak. Hong maisak thei le hong thumsak ding Jesu mai-ah i kuan phot hong sam mawk hi. Tuni-in ah mi kiang khat sum leitawi ding hi ve. Na sum hong tawi le hehpihna tawh. Mate tua tawh kisam in hong loh kik ding hi i cih ciangah hong kitawi hi. Sum na neih leh tawm tawi cin aw, ka zat pak ding om kei maw ci leh sum man tawi lo ding. Maw, cin aw, man ngen ci leh, i neih lohna tawh i pai ciang hong pia ding te hong pia thei pan. Zani in ah Sia Thawn i thungen ka thangah mahmah le hi, ka sak mahmah. Upna i cih zong Pasian in a ompih kei upna om thei, ki-um thei lo hi a ci pen a man mahmah ding ahi ve. Vanleng USA visa siau dia pai. Nih vei thum vei ngah lo khin ahih ciangah ngah ding a cu ki-um nawn. Upna tawh ka nei zo nawn kici. Upna i cih khong Pasian ompihna i ki-um thei lo ding hi maw. Nak man taktak sa kai ve tawh pen. Nak man sa lo hi. Man ngaungau sa kai ve. Ai na, tuni Topa Jesu um ing, ka lai om ei Topa, cin thu i ngetna khong zong a nak manphat mahmah hi mawk ai ve. Tuate khong nei lo dingin ah Kha Siangtho in hong ompih kei mah, tuate khong a kingen thei lo ding hi zenzen ding mun ah ci ka ngaihsut takte. Pasian hong kithuahpihna, Pasian hong ompihna, Pasian hong kalsuanpihna pen nak manphat mahmah ci-in ah tuni-in ah hong sawn nuam ing. Na pianthakna mite mah i ngah theih nading, ai na, mite in hih pa ngah ei hong cih theih nadingin bang kisam a? A thukin a thuvan bang kinei, thukhual khong kinei kei cih tawh Pasian in mite muhna pan a lak ding maw? Hi lo hi ve. Tuni telsiam ding hi lo. I tep le muam suk lohna tawh vangam kitung kei. Te ahi zongin vangam tung ding ten tep le muam suk lo hi. Hi phot. Lai Siangtho sim khempeuh vangam tung lo ding. Piangthak in cin nuntakna kikhel khempeuh zong vangam tung pah kei teh. Ahi zongin ah, a vangam lut ding khempeuh pen a pianthak loh phamawh. A tep a muam a suk nawn loh phamawh. Lai Siangtho a sim loh phamawh ta. Bang hang, vantung ah i tun theih nading a palai a vite. Kha Siangtho tawh thu i ngen zel loh phamawh. A ngen den zo i hi kei tawh. Bang hang, i palai pa tawh i kihopot lo a. Ai na, i mawh den nisim a, khial den i ciang a, i palai pa tawh Topa tuni mawhna khialhna tampi ka nei hi. Maisak in, hong thumsak in, i va cih loh phamawh hi. Bang hang, ei pen a siangtho pa tawh kizom hi, ei zong i siangtho loh phamawh hi ciang a. I mupau kampau khat tuni a i khelhna khat, mi tung thum le mite hong ngensak ding hi lo in, amau mi tung teng ngen ding hi. Pasian tung i ngen takte, Kha Siangtho, Topa Jesu tawh a, Kha Siangtho aw, kei tuni in a tua ci kha ing, khial kha ing, mawh kha ing, mite sak kha tua ci kha ing, mi na mawh mai nang pia in, Pa kiang thumsak in i ci takte, Pa kiangah Kha Siangtho in hong na thumsak takte, ei mawh nei lo, hong tamsak ahi ve. Tua mah bangin tuni in a, ute naute, a kipiangthaksak khempeuh vangam tung ding hi lo a, a piangthakte vangam tung ding a. Ai na, zatette, zudawnte vangam tung lo ding hi peuhmah lo. Ahi hang, a kammal a kibang tawh kibang hang hoih tak na ngaisak un aw, kibang lo ahi. A tung dingte in tuate zang lo. Maw, kikhawm hahkat, kikhawm khawmte pen vangam tung lo ding hi, hi lo. A tung ding pen kikhop khop loh phamawh hi, hi zaw hi. Maw, tuni in a, tua manin tuni in a thukham hangin a, ai ke, i zuih zawhna, kiselsa, i antan zawhnate, i antannate a sia hi lo napi, i kitanzak, i kitansak zawhnate pen a sia hi napi, a telsiam kim ding Topa'n thakhat thupha pia ngiat ta hen. Dina i simna sungah mate, Galati a patna sungah thupatna a cihna nuai na en leu cin, Paul langpangte pawlkhat hong om takte, thukham lo tawh Pasian thu sung kilut thei lo hi cih kuat lampang tawh hong pai tak uh ciangin ah thu kikai lo ta hi. Bang hang? Pasian pumsuk ziau ni, tua ci ziau ni hi leh pen thu kikai om nading om lo. Paul in ah Pasian thu zuih theih nadingin thukham kisam lo hi. Maw, Pasian in kisam lo hi, ci ngiat. Thukham nuai a om. I thukham nuai i omna koi dan bang hang a om? Topa Jesu leitungah hong pai ma a thukham nuai a om bek. Topa Jesu hong pai khit takteh ka zo zo hi, na khempeuh a man phiat khin ta hi, thukham nuai om nawn lo hi, na zong a tel lo mi takpi tak kiom hi zen hi ci bek tuni na. Kihanthawn le kingen phapha nuam ngiat hi hang. Lai Siangtho sungah hih bangin na kingelh hi. Abraham in tapa nih nei a, khat pen a zi silanu tawh a neih a tapa hi a, a khat pen a zi tawh a neih a tapa ahi hi. Silanu tawh a neih a tapa pen leitung ngeina bangin a suak mawkmawk hi a, ahi zongin a zi tawh a neih a tapa pen Pasian thuciamna tawh kizui-in a suak ahi hi. Mosi pen silanu tawh a neih cihna Pasian in mate i tel theih ding, mihingte pen kihai lo mahmah ahih manin eite tel theih ding, eite i theihnop theih ding a Kha Siangtho in hong letsak hi kei, eite telsiam thei lo hi. Tua zong pen telsiam hak mahmah hi. Pasian in hong lak lo, Pasian in hong hopih, tua ci ngen lo, tua ci hong ci lo hi leh a ki kei ding lo hi. Bang hang? Lai Siangtho in Abraham in tapa nih nei in ah, a hiang khat pen silanu ta hi a ci takteh, a khat pen kua a ngen nuam hiam cih leh Mosi thukham a ngen nuam hi hi. A khat pen Pasian Elisa in tua na ci ding hi, na tua ci ding hi a cih dungzui a neih Isaac ahi ve. Isaac a lawh nunna bangin Pasian Tapa Jesu nang le kei a ding a Calvary mual tawh hong si ding hi ci a ngen nopna hi ve. I telsiam kim dia. Tua ahih manin tuni in ah Pasian hong lah thute, Pasian in hong theihsak nop thu ahih kei leh eite tel theihna ding om lo hi ka cihna pen kei bang telsiam pha semsem, theihna, kicinna, pilna zong khantom nei lo. Ahi hang a kam, ama kammalte simin ka ngen takteh ka theih loh ding pipi ka theih takteh, oi Topa, nang lah lo in a bangmah hi thei kei ci pen telsiam ngai ve. Kong kawcik tawn un. Vangam pen kong kawcik hi a, hell ngam pen kong tan dau hi a cih khawng ka ngaihsut takteh, a kong ding dan a ken ngaihsun ka ve. Taktak hi lo e. Pasian thu sungah pen i hih nop leh sikah na kisam hi mawk e. Sikah an ci takteh Pasian deih bang a i nuntak hong kul ta. Ahi na, tua pen hong choh che, hong choh che mate. Kawlte in ah bang ci ci, no Pasian bel a zu la na sak lo bang leh tua ci ta na vai tam lua. Zuih ngap keng. Tua pen kong ka ci a kitai. Kong tan dau pen na duh bangbang, na deih bangbang, na ut bangbang sem thei, hih thei, pai pai ding, pai pai lecin a tawpna ce loin cin tua ce, ce cin maw. Vantung kongkhak pen cin ce hi se. Bang hang? Neu in ngol a sung lamah. Hell ngam pen ngol in neu. Kilamdanna tua hi maw. A telsiam kei ni, Topa thupha pia ta. Kei bang kong tan dau ci takteh, kong kawcik lut takteh lut ding in ah neu ai ciang a mi hen kita lo ci dan lam bang ka ngaihsut hi lo. Kong kawcik ka cih takteh Pasian i hong piak thukham nuai, itna, deihsakna, veina te i neih kul. Lai ngen mah bangin a vangam tung dingte in a zat loh om ahih ciang a, tuate a kibang i kidop kul ta. I sunga tawh kilem nawn lo ahih ciang a, a hang a mihing ci le sa tawh pen kiduh thei mah hi. A hang ken kei hong nei pan deih lo ahih manin a sak nawn lo hi. Nasepna khat ah lukhu khuk ding sikan lukhu lo phamawh, bang hang? In ei khasum hong pia pan, mate, khasum hong pia pa in ah tua ci ding ci i sep kul. Tua mah bangin ah ei hong nungtasak pa in tua ci ngamta ci tua i zuih ding a, bang hang? Tua pen sikan ama ni pan ahi. A telsiam kei ni, Topa'n thupha pia ta hen. Tua mah bangin tuni in ah silanu ta le silanu ta ahi lote in ah ngam luah khawm thei lo hi a cih tak bang hiam cih leh Mosi thukham le Pasian thukham om khawm thei lo hi ta. Mosi thukham in na buan kei leh ngah lo. Mi na na uksak kei sempi. Ahi hang Jesu Pasian, Jesu tungtawn a hong pai, hong luangkhia thukham in na deih ngawl leh a guk hi. Mi na muhdah leh that khin hi mawk. Tua man zo nawn lo ta. Tua ciang Topa Jesu sisan lo tawh eite bangmah hih thei nawn lo. Amah i sisan bek mah tawh eite in lungnopna kingah thei ahi dan ciang pen tuni in ah a telsiam kim ding a Topa a takin mimal kim a ciang thupha pia ngiat ta hen. 24na sim sawsuk ni. Hihte pen ngentehna lim ahi hi. Hih nupi nihte pen thuciamna nam nih a lahna ahi hi. Sila suaktate ahi, a hingkhia nu Hagar hi a, Sinai mual tunga kipai a kipia thuciamna a lahnopna ahi hi. Arabia ngam sungah a om Sinai mual in ahi Hagar pen tu laitakin a mite tawh sal in a om Jerusalem khuapi a cihnopna ahi hi. Ahi zongin vantung Jerusalem pen sal hi lo a, eite pianna nu ahi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah a cing nupi aw, lungdam in nausuahnatna a nei ngei lo nupi aw, nuam in kiko in. Bang hang hiam cih leh pasal in a nusiat nupi in a pasal tawh a om tawntung nupi sangin ta hau zaw ding hi, ci-in a kingilh ahi hi, ci. Tuni in ah i ngen sam mahmah. Sinai mual le Calvary mate. San Tuipi le Jordan. Hagar le Sarah, Mosi le Jesu cih dan in ah thu hong paisuk hi a. Tuni in ah Egypt gam panin ah Pasian in a tate lakhia in San Tuipi kantanpih mah hi. Ahi zongin ah Kanaan gam a tun theih nadingun, Kanaan gam a tun theih nadingun ah Jordan hong kantan kul hi. Tuni in ah Kaleb le kua i ta a kan zo pen khat bek om ahi ve. Bang hang mi 4000 bang, mi tampi tak ci ni, sorry. A mi ngei dah ngei lo i te maw, mi tampi tak paipih kanpih napi in bang hang in a tung ngel bek in upna tawh a kalsuante bek in ah Kanaan nopna khansa khuan ngah ahi ve. Tuni in ah nang le kei in zong i telsiam ding in ah Pasian thu sungah, Pasian ompihna le Pasian kithuahpihna sungah i nuntak theih nading le i om theih nading ah bang kisam? Upna. Thukham upna ahi ve. Thukhamte zo khin ta, nelhsiah khin, San Tuipi kantan khin ta. Aina Hagar i ta in ngam luah thei nawn lo ta. Mosi thukham in zong na sem thei nawn lo ta. San Tuipi i kan hang a Kanaan tung ding ci hi thei nawn lo. Bang hang? Jordan khat om lai hi manin a telsiam kei ding Topa thupha pia ngiat ta hen. Paikhiatna a lian 31, neu 18na, Sinai mual tungah thungenna a man khit ciangin Pasian khut tawh a kingelh suangpek ahi thuciamna suangpek nihte amah in Mosi a pia hi. Topa Jesu hong pai ma a kisem, Topa Jesu hong pai ma a kilak thute ahi ve mate. Topa Jesu hong pai khit takteh tuate a mang ahihna ci tuni in ah Sinai mual pen a kinusia maw? Tuni in a telsiam kim ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Sinai mual tungah a piang thu khempeuh pen Sinai mual ah kinusia ta. Bang hang? Khenpi in kisuah ci-in a deih Lai Siangtho simna sungah khenkhat pen Topa Jesu hong pai ma khempeuh pen khenkhat ahih manin ah, Hagar zong pen Topa Jesu hong pai ma thu tawh mite telsiam dingin a kingentehna hi ve. A telsiam pen Topa in thupha pia ngiat ta hen. Ama hoihna, ama hehpihnate, ama hong kithuahpihna, ama hong nganmannate i telsiam kim dingin Topa in thupha pia ngiat ta hen. Tuni i gensa mah bangin Thukham nuai-ah bangci om i hiam cih nangawn a telsiam lote, lai pawlkhat zong a thei lote ci pen man taktak ahih manin tuni-in ah telsiam in ah, thukham nuai-ah kei ka om nawn kei hi. Halleluiah. Pasian i hong hehpihna hang nuai bekah, hehpihna nuai bek om ka hih manin, thukham in bang ngen hiam cih ka seihhunsa nawn kei hi, a ci dingin Topa thakin thupha pia ngiat hen la. Nilai gensa mah bangin ah, Abraham in, Pasian mizat ten ta na nei ding hi hong cih takteh, a lawmnu Sarah i cihte teng Hagar va lungkhawm in tang neihna zong bang hang, Pasian hong piang lai ding thute muh takteh, hihte tungtawn a thu ngenteh ding, mihingte telsiam ding a ka ngenteh loh phamawh hi ci ahih manin, hih dan a kingelhsuak ahi ve. A telsiam kim ni Topa in thupha pia ngiat ta hen. Hihte i nungta, a nungta kammal ahih dan. Note ken na sim leu cin, tel ziauziau theih kammal, Pasian in a honte bekin telsiam thei hi a cih pen nakpi takin a mansang ve. Hi sa kei min tuni-in ah Pasian hong lak, mate, Pasian hong piak kammalte in ah nuntakpih in ah, tuni a kipan lungkham in ah, aw, khat veve takte i khelhkhalna, i mawhna hangin Pasian hong tawsan pah tua dan ding khawng in a ngaihsun kha, ahih kei leh kampau khelhna, ahih kei leh tua ciang i dam lohna hang tua ciang a mawh khate i om khak lai leh, Topa sisan, Jesu sisan hangin a tuate khempeuh mai khin a, Pasian hehna mun tua in tua mah hi manin lungkham patau ding om lo hi cih tuni-in ah a kihanthawn le tha a kipia ngiat hi hang hi. Lungdam, tuni-in ah Pasian kammal i ngenkhiatnate tuni a dingin ahi tanin ah i khawlbawl ding a, Pasian in a tate a thakin ah nuntakna thak tawh nuntakpih thei dingin ah Topa a thakin ah a telsiam ding le a nuntakpih siam ding Topa a thakin a tate nungau kim khat ciat thupha pia ngiat ta hen aw. Lungdam, tuni hunte i zat tawh kha bawl hi ni maw.